Breviloquium Biblicum Sanctus Ioannes sic incipit Evangelium suum. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum, et deinde subiundit, et verbum caro factum est, et habitavit in nobis. Hoc est prestantissimum humanae salutis mysterium. Deus caro factus est. Verbum divinum, logos divinus verbum, homo factus est. Quod de causa? Propter nos homines et propter nostram salutem, sic ut nos recitamus in symbolo niceno constantinopolitano. Valete in proximo.